En un instant, le ver peut devenir cendre, et dans une jungle impitoyable, celui qui ne pense pas, disparaît. Mais qui aurait cru que le plus discret des éléphants serait celui qui comprendrait le langage du vent et guiderait tous les autres vers la survie? Au cœur de l'Amazonie, là où la terre respire à travers les arbres, et où les animaux tremblent à chaque bruit étrange, naquit Elio, un jeune éléphant timide, observateur silencieux que nul ne remarquait. Il n'était ni le plus fort, ni le plus imposant, mais il était le plus attentif, voyant ce que d'autres ignoraient, entendant ce que nul ne disait. Alors que les autres se disputaient le leadership, Elio observait les oiseaux, étudiait les fourmis et les grenouilles, et mémorisait les moindres détails de la forêt avec sagesse et calme. Un été étouffant, un immense incendie se déclara en lisière de la jungle. Le feu, allumé par les humains, se répandit rapidement, engloutissant les arbres et semant la panique. Les odeurs disparurent, les chemins furent effacés, et la fumée masqua le ciel. Les chefs du troupeau furent paralysés. Les petits avaient faim, les adultes étaient épuisés, et la peur devint le seul guide. Mais Elio, avec ses yeux grands ouverts, remarqua que les oiseaux migraient tous dans une seule direction, vers le nord-est. Chaque matin, les mêmes comportements revenaient chez les petits animaux. Elio comprit, la nature savait encore où aller. À l'aube, il commença à marcher, en silence. Chaque jour, davantage d'éléphants le suivirent. Il ne donnait pas d'ordre, il inspirait confiance par sa constance. Ils traversèrent des terres sèches, franchirent des terrains difficiles, mais Elio ne s'arrêta pas. Au 7e jour, l'air changea, puis apparurent des arbres verts, et enfin, le bruit de l'eau. Ils étaient arrivés dans une vallée cachée, sûre, pleine d'eau et de fruits. Un lieu intact, épargné par les flammes, que personne ne connaissait. Ils burent, pleurèrent de soulagement, et regardèrent Elio non plus comme un petit, mais comme un vrai chef, né de la sagesse, pas de la force.